Pénktlech um hallwer 11 hat sech déi groussherzoglech Famill an der Kathedral fir den traditionellen Te Deum afonnt. Mat derbäi d'Prënze Félix a Louis, grad ewéi d'Prinzessinnen Alexandra an Tessy, den Ierfgroussherzog Guillaume an natierlech de Grand-Duc Henri an d'Grande-Duchesse Maria Teresa. Eng sëllechen offiziell Invitéen da waren an der Kathedral mat derbäi, dorënner d'Regierung, de Staatsrot, d'Chamber oder och deen zu Lëtzebuerg akkreditéierte Corps diplomatique. Nom Te Deum dann ass et traditionell d'Militärparad an der Neier Avenue. Mat onsem déifste Respekt an onser Verbandenheet mat der Dynastie versprieche mir, trei ze déngen an d'Gesetzer ze respektéieren. Membere vun der Arméi a Membere vun der Police, ech bieden Iech, mat mir anzestëmmen an en dräifache Vive! Vive! Ganz genee 784 Leit waren un der Militärparad bedeelegt. Ugefouert gouf se vun 3 Pelotonen vun der Lëtzebuerger Arméi, grad ewéi engem motoriséierten Detachement. Och d'Police da war mat 3 Pelotonen an enger ganzer Rei Gefierer vertrueden. An der Parad waren donieft Unitéite vun Douane, Prisongsverwaltung, Rettungsdéngschter an och Roudem Kräiz. Zwee Learjetten an 3 Helikopter vun der Luxembourg Air Rescue dann hunn d'Parad iwwerflunn. Den Ofschloss vun der Militärparad 2012 dann huet d'Luxembourg Pipe Band gemaach.